Салам алейкум, ичъон хирар, жувон бор. Qezo kes qalurda чи lezgi diktant сайtal hik olaqda hanal чоз цудла октябрь 10 пудос эге зуа аксидик lezgi диктантик hik акахта регистрация hik фида умаса колахар сайtal hik да көз чирижда. Свте казучна сайт lezgidiktant.ru lezgidiktant.ru кизво это хата ссылка да физво элячунда кажезо час чи сайт акоза көз учоват сайтал туар харжурехти чикаяр ахпа винел хено регистрация для участия в диктанте онлайн ханал элисукне элисал акацу көз ацурда форма ацурда кайда садла диязу логин кне көз рехаттир туар түкүрзво сайтал хактавол mesela лезги кидучна кайдлат имейл электрон почта хама кне ких дүзди ихтин почта авадия кне дүз почта ких көз хама мукдавол чна подтверждение сайта авоштани хам почту дүзди хайда ахпа көз колах изрехачида ахпа нитижи ян диктанти качу зрехачида пароль түкүрзво ругуд лишан хил бешзво تكرار قيزوها رجود لشان كيزو طار فاميلي отчество كيز قانزوتا إما كين تور جزوا كرار كيزا كوزو إغترين لشان لاشكيار كين قانزوا بريا لشان الله تشربور كيز قانزوشت وا ما إذا كيزوا أسات ورار ممكن أواتوش أنجح كنك هيك أوابر كيس خيدا كي إيشتين تكرنا بر كيدالدي ستون كين دور تخسان چاز كيلا كن وجد جيرخون لاب إيشتين قانزوا كارتوش چاز قانزوا كوكا ياشتيكا كو هنا يدا حكتي جيرولر كوكا قانزوا چاز هما مقداول جيرجي داول ني هيكا هنا ني هيك كيزو ديكتانت تليفوني قانزوا كيزوا mesela ne çöz Dağıstan da var ihti kod galos masa hukumet da hakti kod galos mahaman kanzot kizvat kanzoş da var место рождения ханвачка дедис ханвачка хаман кизу көз канта канзош кизоч кид хсан час чиржда кеди ушина это күнкилик mesela хач хала кидалын күга кан кеджелес гичалал канторус жалал İngilizce жалал кеден жеде чон хавард хат. Ахпа город проживания. Еще меш жезва умерт хузвачка. Хам город кенон, ал шехер кенон, ажа хам хыр хейден жед mesela касон хыр. Ахпа или сучна подписаться, чна и разижа зучун и соглашение дях калаз. Ахпа элесо регистрации киниква кнопка. Эне чо задылгузу чкне пароль квадласфер чуру кенлгузу. Акал за цигла киз пароль квадра. Гила мут ктозу вери дюжида. Элесо мад регистрация, хаихтин. Сад зонс сайты вехена диктант кизва раздел дал. Не написать онлайн кюзаку ссылка дигишхан. И научно кидадя диктант. Көза козу инал видео алачка, ахпа текст диктант алачка, вахния козу физва диктанта гюч далде. Рикел фидал лохун диктанта гюч вайт сат пудоз Москваде вахтуна, Москваде, 15:00 по Москве. И сат видео да көсаза некодо чучуз лахата трансляция гюч моч, ама диктант жез мозде хапатариги хизагежд. Гат умд. Ахпа кизу текст in читинза тавоч киз диктанти гефар лохузва вол вери канун архана келзвада вери лишанар вери геректер чикарал геректер лишанар сигнал лазимдир кнек хизу ихтинчи лезгич ала аваф харфар са шумат харфа мой и
кириллический алфавита авочер лишанарова. К, П, Т. Хабур, Ч, Хабура, кардик турт жеда, кева, я сад, numra сада. Сад numra лишан. Як вивели лишан, ма сай хабрика кесим яркозота. Жес хаита кега хай قاعدة دكيد جد هم يزو إنجليز جلال I و L بوكوا كلا I چخيدي L غوچيدي كلا هم كوزجد gerektir لشان هم چيتين جلا جلال أجلال فيز هكالا چه فكر ده إي كوزر هاتشد كون كليك كوسي قصايتا كوسي كانزوتا هاكي نه مثلا ارجوزو چنا كوز هيكا إي ديجيشنا لشان كيد جدد القفار كانش طاول بيني ومسد ما إما إحتي ما تشتين زت أوج كون وري ساغرا مثلا جوان بور كوز قلق نارجوي كوز сочетин волны тахуй вирикел лохкне Элису я проверил диктант и завершил أخبا إشاعة زي إليسنا هالبيت أما فيناش وجز لهذا هللي وقت خنوش ديكتانتي كوز أكوزوا تشو متشاعة ما وقتنا هم верифида завершил проверил Элиса алфида أخبا إننا нявозу кюзик поддержка чтин зот хаита гаурда он тур зот хаита кюга Элисна написать ваше сообщение написать нам надо под чат поддержки о аниских أنا شيء قدرك صدق الجواب جدو كريل دي هيك